My son, wetin you want? Eh? This small boy, who be your son? Ogbeni, call me brother Josh, shey you dey whine? Hey, where your oga? Na me be oga for here, wetin you want? Eh, sit down, you know say I short. Ah! You be original juju o. I swear. Wetin you want? Oh. Baba, I mount you like Elon Musk. Say the thing don come. Baba, shey you know that girl wey dem dey call Ndabasi? Eh, wey cook for 4 days. Wey cook for 100 hours. Yes. I wan make you help me do juju. I wan achieve for 100 hours, or make I even thief for 200 hours. Na problem wey I get, and I believe say you go help me do am. Na my friend recommend me say you sabi juju. He say your juju dry. Na small thing. Na me even do for that girl wey cook for 4 days. Your own na 1 billion days. Ah. Oh, yeah, go do am. Odumodumo. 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 The gods say you go pay money before they go help you. Ah, but I no too get money for here. Na small money I get for here. Drop am there for there. Drop am there. Try, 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 try. Be hand. Your two hand. Amen. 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 Comot my surround now. Eh? Comot my surround. Odumodumo. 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 Wahala, wahala, wahala o. Welcome to Ikupa FM. Another ogbonge don enter igboro. Our brother OGB Curtis talk say he wan enter competition with Hilda Baci wey win Guinness Book of Record for cooking for 100 hours. Him talk say him sef ready to achieve for 100 hours as Hilda Baci no get head. We hear say he even get mind dey go live as he dey achieve and obtain things. And him video dey trend for blogs wey people dey tell am say Ogun kill your papa. But as dem dey talk am, na so their property dey loss eh. I feel like crying. It's your boy, Idan of Adugbo Community, ẹ ti gbé. Officer Mokole. Officer Mokole. How many times I call you? Make sure say you arrest those cultists. How they go dey, dey smoke, colos, all kind of drugs close to that CBN. They wan pour Nigeria money. Okay. No, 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 we can't take that. Make sure you bring them all to the station. No, no, we can't take that nonsense at all. Can you imagine, oh? All these cultists smoking all kind of drugs close to CBN. They wan pour Nigeria money. No, now. Ah, ah. Ehen. Which case carry you come here? Wo Baba, I'm caseless. I no get case. Baba, my stomach dey turn me. I dey purge. I come na sound. I need to go house. Make I go meditate. Make I go shit. Make I no come dey mess. I feel like crying. Ah! Every spirit of womanizer, Holy Ghost, fire! The boy, you no get case. Well, ah, where my Bible? Ah, ah. My Bible. Ah, ah. Ah, ah. Even my cord to charge phone. Ah. This boy don achieve me. Two things. My Bible and my cord. This boy must be a cultist. I swear, na that purge go kill you. Ẹ káàárọ̀ sir. Ilé iṣẹ́ dáadáa, ọmọlúwàbí, ṣé àlàáfíà ni? Ọmọ kan ṣí dáadáa lẹ́wà. Hammer mi dà? Gbé ma hammer. Hammer mi dà? But you talk truth. Why you achieve that man hammer? Wetin you wan use am do? You never hammer, you dey achieve hammer. How you wan take make am? Oga, I no want hammer. I no want. Okay. Oga, I wan buy medicine. Yourself? What medicine do you need? I wan buy colos. Colos? What's colos? Colorado. I'm sorry, we don't sell that here. These are what we have here. Oh, my bad, my bad. I wan buy Postonium 2. For who? Ah, shey na your father wan use am? I say I wan buy Postonium 2. Give me O2. You don't know wetin dem call O2? No, I know that, but I can't sell it to you. You are a guy. Anyway, no worry. We go meet for Ajah under bridge very soon. When you sell Postonium 2 for me, you say, "Mutima Kojo," you go collect. You can't bully me. I mean, there's no normal person in this country. Hi, Doc. Hello, good evening. Good evening. I need Postonium 2. Anyway, let me just give it to you. Okay. Jesus! My brain wan blow. Uncolos, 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 ah, Uncolos, Uncolos. This guy come my shop, come and cheat me. This guy cheat me. This guy talk am say na cultist. Two pack wey I buy today, I never sell give anybody. Ah! Abeg, leave my shop. Abeg, leave my shop. Go, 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 go. God! Welcome back to Ikupa FM. Wero the price yo. Our brother OGB still in the mood of achieving things. Don do 64 hours, 15 minutes like this, eh? In case you dey find something for your house, just know say OGB don visit your area. Abeg, as e be like this, make everybody just maintain till e complete the 100 hours. Because him talk say if we stress am, e go do 200 hours. I can't understand why 6 o'clock in the morning, 5 o'clock in the morning, 5:30 in the morning, we're being harassed, we're being robbed. Ah, Ìyá Alágbo, I wan buy agbo. Ìyá, give me agbo jedi jedi. No worry, I no dey buy again. Ah, Òsùnkànmí dà? Òsùnkànmí dà, irú wàhálà wo wá leléyìí báyìí sí? So our life is in the hand of God. Hey, on a kolo, on a kolo. See, if you wan be billionaire, millionaire, just mechete. Click on the link wey dey the comment section or the video description. If you click am, e go carry you go 1xBet. Anytime wey you wan bet, just bet with 1xBet. And don't forget, use my promo code 1COLLECT. See, your first registration, dem go sama you 190,000 naira. You go collect ojo ojo. Oya, just mechete now. The Premier League wan come to the end now. So this is opportunity. Run, make you go bet with 1xBet. Use the promo code 1COLLECT. Gege. Wait, for your mind now, wetin you wan use one leg of shoe do? Which kind thing you dey even dey achieve? Eh? Okay, I don promise myself now. After this achieving, I go dey achieve good good thing. Anyway, I fit sell you. Who wan buy one slipper sef? No worry, no worry. Look, my fans, please don't forget to support me as I dey achieve. Make una dey show me love, abeg. Make una support me. Hello, people. We are live here at Ido TV. There's a man called Curtis who is aiming to achieve for 100 hours in order to break the Guinness Book of Record, and he has been achieving for hours. And people are complaining, Nigerians are complaining about missing things, and we don't even know how he does it, achieve things that being caught. So we are here to report live because everybody is complaining bitterly, and we have been looking for him. Mr. Curtis, Mr. Curtis. Sir, we heard you have been achieving for almost 100 hours now. You are still achieving. What are the things you have achieved? Oga, most of the thing wey dem dey achieve for community, no be me achieve am o. But I don tell everybody say anybody wey your thing lost, even though na me thief am or no be me thief am, just put my name say na me achieve am. Anything wey lost for community, just give me credit. Achieve, na Curtis run am. So you see that Guinness record, that book, I wan make sure say I achieve for 100 hours so dem go fit give me the book. I go achieve am. I wan achieve am by myself. So I can write my name by myself. I go write Portable Zazu Ze. I go write the name for the Guinness record. I go come write Akpe. Fidelity, you know Fidelity, I go come write im name. That's why I want to achieve for 100 hours. Anybody wey put body for me, anybody wey no support me, you go collect woto woto. I no gree. I no gree. I must achieve this record. I no gree. Wow, this is huge for Nigerians. Hope you have been supported by your fans and celebrities. Which fans? Na Google see that the celebrity are not supportive. Nobody is supporting me. Na only me just dey rugged this thing. But I just pray God will help me. Let me just achieve this Guinness book. Make I just write my name and my people name. Zazuta. Oh, kí ni máa fa ajá, kí ni máa go far, kí ni máa you go collect. Even Davido, they are not supportive. They don't support me. I wan go, I wan achieve for 100 hours. Nobody support me. I'm going to Davido house straight to go and achieve him because it's almost 100 hours. So I can achieve him, you understand? So after the achieving, Chef Chioma go cook for me. So I will just meditate for Davido's house. So yeah, based on Curtis mood, you go collect. As you can see now, the Curtis just slept now, and keep watching Idaw TV. See you next time. Hope you dey record. This how wey dey look me like this. I wan take record when I no see my memory card. You no carry am comot for house? I carry am come here now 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 now, but I no see am again. See, shey I wan dey whine you? Look, I no see am. Hey, Achiever don achieve our memory card. Ìgboro ti dàrú o. Reporting live from Ikupae radio station, OGB don vex say, he talk say celebrities no dey support am as dem support Hilda Baci. Shey we no go beg our celebrities to support am like this? But who wan be the first celebrity to support bad thing, eh? The way we dey see am, e no be like say this boy go last, eh? My girl was coming back from work. She got robbed at Ilaje here, which they collected her bag and her phones and everything that was in it. Na all this bad bad thing na I do. Dey join wetin make me dey here. But upon everything wey I achieve, dem no see me cash. Based on Curtis. If I dey achieve for street, if anybody put body, you go collect odo those. Ah! Curtis Edoskad, why? Dey hold you, why? Say na small thing na I do wey make dem catch me. I come enter prison. So this boy get me carry my money run. Odumo, odumo, odumo. Odumo, odumo, odumo. Odumo, odumo, odumo. Who get number? Who dey call me? Hello? Hello, who dey talk? Na me. That small baba wan do juju for you. Oga, how you take get my phone number? Baba no dey use network. He no dey use data. Okay, why you collect that money? Who get the money? Na your money, no be my money. That money wey you give to the gods. Eh? See, like this, I dey busy like this, I dey busy, I dey achieve. If I don blow, I go come appreciate you later. If you no bring my money, shishi no go win. Na failure you go win. Baba, back to sender, back to sender, because I don know the achieve finish. I say you see that award, I must win am. Wetin go happen to you, eh? You no go like am. Wetin go happen to you, you no go like am. No wahala. Okay. Hello? Ọ̀gbẹ́ni, Baba, I don achieve you, nothing dey sup. Ah. So una don see am. Na wetin sup be that. Sometimes, small shit fit tear yansh. Small, make I just meditate. Anyway, based on Curtis mood, on a close diet, I get the update wey we go take comot for this prison. But on one condition, see, based on Curtis mood, if you put body, you go collect woto woto, take kolos, make you fit kolo. If I carry una comot for this prison, una go dey follow me dey achieve if you enter street back. Na wa. You be real Curtis. After you don help us carry we comot for prison, we come dey follow you again, dey go achieve people, so that we come dey arrest us, carry come back to the prison again. Na wa. Be like say you dey jones. Be like say you dey jones. No, okay, you dey raise voice for me for prison. Ah! No, no, if I come beat me, na you dey jones. See, I don cap na the legit. I don dey inside this prison 1 week, na only garri na I dey drink. Ah. I no dey even dey see well. I no dey look Uche face. I no dey see your face. If you like, make you go bobo. Make you go use am play, or make you go tell anybody, make you tell the security people say I wan carry you comot for here. Hey, wait, you why you mess? Why you mess? You dey go, why you mess? Okay, because I caught you don dey the same prison, you dey mess for here. Oh, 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 oh. Hey, una dey be. I give all of una 24 hours. Make una think about this thing wey I tell una. And if I hear am for anybody say I wan comot for this prison based on Curtis name, your taboo.